Ya, thokozani ngamakhokho bomkhulu. Mkhulu Mahlebo, mkhulu Chawe, amaqoqo ahlangene ngaye kanti nawo phakathi kwawunduku ziyamshaya kanti sishaya iqala. Ntombi ebulisi yamqoma ikhuza athi ayinantombi ngikho kulomanyala. Umnuka nomnuku nezwa amadoda nabafazi bendawo. Ngoba kade bemgadla induku zabo zisho phansi. Babuzana ukuthi kwake kwanje phina kanti usithile ngantoni lo mntana kade semgadla kagadleke. Amadoda nabafazi bakhala igazi ngenxa yomona. Mfeni iyabhonga, umkhovu uyavuma. Specialist umkhulu Mahlebo. Umkhulu Mahlebo uniphathela amandla wothando spiritually. Ayikho into eyadlula uthando. Ayikho into eyadlula uthando. Khathali noba kungafakwa singakanani isichitho. Sifakwa ngumuntu osifaka ngenyoka ephilayo. Sifakwa ngumuntu othumela umkhovu ophilayo, sifakwa ngumuntu othumela uthikolosho ophilayo. Uba ngabe uthando lwenu lunyanisekile, luqinile, futhi omnye xa ke sengxakini uyamsense, uyamfila. Uba uthando lwenu luthando olu unconditionally, elithi with or without materialistic things, ndiyamthanda. You will conquer everything. You will conquer everything. Apho xa ninothando olunjalo, okanye xa uzazi unomuntu wakho omthandayo, okuthandayo, nihlutshwa zizinto zomhlaba ezizama ukunihlukanisa. Thatha amaqanda ayi-7. Amaqanda baby. Amaqanda ayi-7. Uthathe i-rose ezipink, uthathe mntanam. Uthathe i-rose ezipink. Uthathe i-rose ezi-red. Uthathe i-rose ezi-white, uqhawule intloko ezi. 7 7 7 7 kwezi rose. Kulamaqanda ayi-7 nibhala amagama enu nobabini. Qanda ngalinye linamagama enu ne-ID number zenu. Qanda ngalinye linamagama enu ne-ID number zenu. Nawugqiba nithathe ihoney, pure honey ephuma kwibees ezinyosini. Pure raw honey. Hayi le uyithenga eshop, ufune le phuma ezinyosini ihoney. Iqanda baby wam. Xa ugqibile uthatha i-ribbon, i-white, a pink, a red. You understand? Uthatha lamaqanda. Yes, amaqanda baby wam. Amaqanda. Uwathathe, uthathe ilaphu elimhlophe. Lamaqanda uyawabeka apha elaphini elimhlophe, ufake ezi roses apha kweli lapha elimhlophe. You understand? Then ihoney, uthatha ihoney uyayika. Kwenzekani kwi load shedding okanye uzama ukumbala? No. Oh, loo nto iyiyo ke singayaziyo. Uthatha ihoney ugcobise lamaqanda, ugcobise lamaqanda wonke, ugcobise lamaqanda, amaqanda qanda pepe. Ugcobise ilantoka i-rose ezi, ugcobise i-rose, ugcobise i-rose ezi, uzibeke apha. Uthathe i-brown sugar uyigalele, uyigalele i-brown sugar. Tata. Then ndiyayiva sithando sami iyakhala. Then le brown sugar xa uyigalela usebenzisa only u-left, ukha into engangesandla. Uyigalele, uyigalele, uyigalele. Ukhe kwakhona into engangesandla yetyiwa, uyigalele isalt, uyigalele. You understand? Emveni koko uthathe ufolde, ufolde. Hamba sithando sami, yabo sisi. Bye bye. Hamba naye, hamba naye. Bye bye. Ufolde, xa ugqiba ukufolda uthathe iribbon ewhite uyabopha, uthathe iribbon epink uyabopha, uthathe red uyabopha. Niyenza ninobabini, nijajile, niyenza le nto lena. Xa kohlukana iSunday neMonday, xa kuphuma uSunday kuzoba Monday midnight. Nijajile. You understand? Nithathe lela ntoka le yenu le. Nithathe i-pot plant enkulu niyingcwaba kwi-plot plant. I-plot plant eneplanti. Abanye abantu bangayifumani le plant. Ndifuna ukukhumbula kanene iplanti endiyaziyo ukuthi izawufunyanwa nguwonke wonke ozokwazi ukuzenzela le nto. Nikhangela i-lavender plant. Xa ungayifumaniyo i-lavender plant, uthatha umnquma, mnquma, mnquma, mnquma wasehlathini okanye umngcunube. Umngcunube ufumana entla komfula. Uzenzele isithole sesihlahlanyana apha kwi-pot plant, ungcwaba khona, umane umnkcenkceshela. Akukho namnye oyawuze alichithe lo thando lwenu. Akukho namnye oyawuze angene phakathi kwenu ngobugqwirha. Nakwahlulwa kukufa. Nakwahlulwa kukufa, ayikho into eyawuze niphazamise. Uyayibona sithando sami esihle, iyakhala. Izabaphendula utata va. Utsho kumkhulu Mahlebo, umkhulu Tshawe, umagqirha ehlangene ngaye kanti naye phakathi kwawo. Lelinye lamagqirha amakhulu. Induku zithi ziyamtsho kanti seketsho ukuqala. Intombi nje uthatha ngoyibulisa imqoma athi hayi ntombazana andikho kulo manyala, ndiyabulisa. Ndiyabulisa kakhulu, ndiyabulela kakhulu. Enkosi. Phariri, awuponi. Umqanda.